Азых тигір алтындағы Хуртуях тас музей хакас чонының ӱлӱкӱннерін таныхтабин полбинча. Іди пу кӱннерде аймахтың кічіг чуртағҷыларына иң улуғ пайрамны, Чыл пазын, иртірібістілер. Аалҷылар Асхыс, Ис пилтірі паза даа пасха ааллардаң кил парғаннар. Иң кічіглері тӧрт ле класстағы олғаннар. Сала улуғлары ӱлӱкӱнге тимненіп килгеннер. Оол-хыстар хакас кӧгенектерін кизібістірлер, абахайлар платтарнаң чазаныбыстырлар. Музей тоғынҷылары аалҷыларны аарлап-удурлап, чоныбыстың пурунғы кибірлеріне айланғаннар. 30 тістіг от ине, 40 тістіг хыс ине, харағызын хадарчызың, кӱнӧрткізін кӱзетчізің, хакас чонына талаан пирзін. Аарлап-улуғлап, ах инектің ах сӱдінең азырапчабыс, хараңат пӱрі чайынаң илігілчебіс. Чыл пазын аал-городтардағы школаларда, олған садтарында даа таныхтапчалар. Аннаңар олғаннар пу улуғ кӱнде иртірілчеткен кибірлерні кічігдең ала пілчелер. Ол сында хара чаламалар ноға ӧртелчеткенін чахсы оңарчалар. Музей аалҷыларының полғаны ла аар сағыстарын систіріп алған полып, отха тастирға маңзыраан. Хара чаламны уғаа тың тартысхам, чтоб прай хомай ниме парысхан. Мынаң музей аалҷыларының чолы ах хазыңзар салылған. Олғаннар ах, хызыл, кӧк ӧңніг чаламаларны палғирға полып, улуғ нимес ағызыхта пір-ікі ле ибірібіскеннер. Полғаны ла ӧӧркі чайааннардаң наа чылда чахсы, чааскалығ чуртирға сурынған. Іҷе-пабам хазых чуртазын, ууҷам ещё 100 чыл чуртазын. Хынған чирзер кір пирем, и саңай пистер халай пирем. Минің пабамның азах ирт пирер, минің іҷемнің чӱрек ағырбас, минің аҷам мағаа тарынмас, пиҷем минің чӧн ӱзер. Пу кӱннерде Чыл пазын республиканың прай даа пулуңнарында таныхтапчалар. Ӧӧн пайрам тізең иртер 24 мартта. 11 часта Ағбандағы ипподромда пасталар. Сірерні хынығ программа сахтапча.